Selamat malam, kembali lagi dengan saya Sebobi. Pada video kali ini, saya akan memperlihatkan bagaimana cara mempercepat notebook yang lelet menjadi lebih cepat, yaitu dengan mengganti SSD, di mana notebook kali ini adalah notebook Asus. Jadi ini notebooknya sedikit susah ya, sedikit susah dibuka. Nah, ini akhirnya sudah bisa dibuka. Dan ini harddisknya kita buka dulu ya. Oke, ini harddisknya sudah terbuka. Nah, ini kita ganti ke SSD ya. Itu SSD Vigen 128 GB. Kita buka dulu SSD-nya. Oke, sudah dibuka. Karena tadi itu menggunakan penutup ya, ada penguncinya. Nah, di sini saya mencoba membuka dan memasang ke SSD. Dan ternyata seperti di video. Nah, ini saya coba pasang ya. Ternyata tidak cocok ya. Tempat bautnya itu terlalu dalam di SSD ya, di SSD Vigen. Tidak seperti di hard disk. Jadi tidak sesuai. Jadi bautnya tuh kependekan. Panjang sedikit aja. Oke, saya coba pasang aja. Itu kan tidak ada penahannya ya. Hadisnya kalau bahasa Inggrisnya masih jengat. Saya coba timpa aja. Kurang cocok. Kemudian saya buka lagi ya. Saya buka lagi. Saya cek lagi, saya tes lagi, pasang baut, pasang ini. Ternyata tidak mau ya. Memang tidak mau karena banyak kependekan. Saya masih ngeyel. Coba pasang lagi, nggak cocok ya. Nah, ini di sini saya cari dulu. Oke, kita pasang. Kan dulu biar rapat semua. Oke, sudah siap kita install.
Jadi di sini saya install Windows 10 Pro ya. 10 Pro. Nah, awalnya saya menggunakan bootable biasa ya, bootable copy paste. Namun BIOSnya tidak cocok ya, tidak support. Kemudian nanti saya ganti jadi bootable yang cocok, yaitu menggunakan Rufus ya. Nah, ini udah selesai installnya, dan lagi restart. Oke, sudah selesai ya. Sudah selesai. Jadi di sini saya menggunakan lisensi retail ya, lisensi retail untuk Windows 10, dan kemudian lisensi retail juga untuk Office ya, Office yang terbaru 2016, Office 365. Oke, sekian dari saya, terima kasih.